Mteja wetu wa Morogoro, jiko lako linapowaka moto wa blue, ongeza moto, ongeza, punguza moto. Haya, ongeza kidogo. Jiko lako linapowaka hilo ni blue kabisa, usiona. Majiko bora na kisasa kabisa unapata kwetu, ambao anawaka kabisa moto wa blue, ni kama gesi. Unaona huo moto ni gesi kabisa hiyo hapo. Ongeza moto, ongeza mpaka mwisho, ongeza. Usiona huo moto ni zaidi ya gesi.